Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Ayah Jamile, ondel-ondel yang cantik jelita. Hei teman-teman, kemarin Ayah ketemu ondel-ondel yang mukanya lucu banget teman-teman. Ngomongnya juga lucu. Temennya Empo Jenap, ondel-ondel yang udah sempet di videoin sama Bang Baron. Yuk, cus langsung lihat aja nih videonya teman-teman. Teman-teman, no ada ondel-ondel no. Ah, akhirnya ketemu juga, cihuy. Eh, pas bener lagi joget. Lah, kayaknya kenal. Oh, nama si Jenap, teman-teman. Akhirnya ketemu juga ya sama si Jenap. Samperin langsung. Jenap, oi. Jenap, oi. Jenap, halo. Eh, Jamile. Mana Jenap, eh? Halo, Jamile. Ayo. Eh, iya, tungguin aja di sono. Jamile, apa kabarnya? Iya, baik Jenap. Eh, Pak, namanya siapa? Eh, Jamile temennya Jenap. Oh, Jamile. Lagi ngapain, Pak? Mari. Eh, lagi video ini nih buat YouTube. Joget yang heboh ya. Iya, Pak, iya. Buat YouTube ya? Wah, mantep dah. Biar ayah disangka mirip sama Atta Halilintar, Pak. Iya. Eh, Pak Jenap, minta joget yang heboh, Pak Jenap. Yuk. Oh, ayah Pak pengen viral, Pak. Biar kayak Atta Halilintar. Ini mukanya udah mirip nih. Lihat aja, rambut ayah diwarna-warnain. Mirip kan kayak Atta Halilintar? Iya, Atta Halilinglung kali ya, Bang. Iya, Pak, kan kembarannya ayah mah. Lihat mirip bener dah ayah mah. Aminin aja dah, Bang. Ayo Pak Jenap, ah kita jogetnya heboh Pak Jenap. Nih kita mau masuk YouTube. Ayo Pak, Pak Jamile, direkam yang bener nih. Nih ayah jogetnya heboh banget nih. Heboh bener nih, lihat. Kagak ada yang ondel-ondel yang kayak ayah mah kagak ada dah, ayah doang sendiri nih. Ayo Pak Jenap nih, tuh, oh, ampun lah kita Kitanya duit semua nih. ngapain megangin pipi banyak nyamuk? Kagak itu belakang tebel bener, Pak. Oh iya bener, emang si Jenap mah menor bener kalau make upan. Iya, tapi itu bukan bedak sih, tepung. Iya, Pak. No, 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 no. Ah, ada yang ngeledekin ayah aja nih. Hahaha. Ya, Pak, ah, ngomong baik ah. Ayah mau joget ini. Teman-teman, kita ketemu sama ondel-ondel yang lucu bener. Ini temennya si Jenap yang kemarinan udah di videoin namanya Bang Baron. Eh iya, lupa siapa namanya nih Bang yang lucu. Bang, Ini namanya Cecep, Pak. Cecep, Pak, Cecep. Cepot. Cecep. Oh, Cecep, Pak, Cecep. Iya, Cecep. Cecep teman-teman. Pak, Pak, ayah balik dulu ya, Pak, ya. Soalnya ayah kudu pulang nih, udah dicariin sama emak ayah. Gini-gini ayah masih anak mami, Pak. Yaudah, Cecep, Bang Cecep, Po Jenap, hati-hati di jalannya ya. Iya, sehat Pak. selalu. Pak, makasih ya. Pokoknya videonya harus viral ya, Pak. Siap, siap. Dadah. Dadah.